Presiden, Sekretari, lapen Youth, Atumapan, Coro Parpik lo, alang litum, la bike rally ke Pedora, rat Atumapan, kapacini akam ke claim, apot, ilitum coro nangji, lapen coro lo, nili na tupenge coro pik lo, nili, Wesa na tupen sige wang masih dak nang itong dun tapo si nilidak ing Hong Kong si non ket ilitum jetong long lo ilitum kopya po si munitum hanga pacini nang yi alam ilitum kacini ne penapot si sik schedule alam kacini ne penapot constitution alam kacini ne penapot lapen ke law ason a law alam kacini ne penapot non ilitum adet wirang la ada bang itu, amuni itu abang bang, akhir kecil itu mau munak asal dengan pelang tanglo. Lapulo dia lagi ada bang ke, dukok sita bang si ahem pulo dia lagi itu madet kali det po, non dah kali bom lo. Ini tu adet kali bom apot si, ini tu akit cia tum ta, arleng kit cia tum ta jakong kedo tum, council kacaria tum, assembly long. Lam kaning jedun unatum parliament long lam kaning jedun unatum alang litum ta lam kaning je hai hedet lo chihek pen pulote la hello VGR along le bang ke chiatum cherai chep lo latum han plung hai hedet lo lakke ilitum ake chiatum ajak kong ka ve ka pheri apot lo kumano han lo pheri lagala ke chiatum han la ilitum along lina ke tidun eta tom han ka pheri pen a joksi alang litum VGR along li penta plung ha hedet lo ki plung boli eviction ha hedet lo la pen ke eviction ha hedet lo lan jo takalilang hala ke chiatum VGR along le kheroni bese cherai the patum amuni rabang ke Amuni rabang ke alangli Thela Kang be bang busipu Muna Chauhan Hala jong hile Ili council Akit hiya doman ing stone sita Unan ther sita Alangli tum halapan nep andahay hidet lo Thela kachong Kang be bang apa Ili tum CM EM atum MLA minister MP tum dan nep hai hidet lo Pheri baret lo alang litum kopia bola ka pheri athema alang litum phan vote ki piji aja kong piko hodai ko aron ripen vote ki pi aja kong hodai ko amat alang litum aron ripen vote ki pi atuma phan si pheri thurang lo ilitum aron ben vote ki pi ato bang phan ke pheri tu thedet lo athema ilitum ke apai jum det lo non ke hala bang nang ongret penapot la porsi la hi hoi alam ilitum rat atum phan pacini pe minangji kopia bosi ilitum kidok wara karbiatum kopia bosi kidok wara bang pharo don pharo ang bang pen karbiatum don traksir kep ke inghan pen ki vit ahem la pen aklong ta inghan cham sim la sonsi ahem non antado la penke arpong ta prit mot la puson prit thang la puson nang li thek long yi rong pe the ko pia bolola che plan athema vote ke pi ato ke ban ke che atom nang ong bom lo ante ili aron ke sini ne penopot amen than nang yi bre sini ne det lo la tom ban ke che dom han long le pata pinang ne pata cini ne dat lo amar no de cini ne bom cini ne do amar hala tum ga ajak kong nang do bom ke tia tum ti amar no ge ke tia tum han phere thurong lo ili tum han api virya tum han si phere thurong lo ka che dan ge lam solo ka phere ma se hai de lo eto ma CMEM minister MP tum anta la poksi la ka che plan ke la supena jo ili tum muni de tum ili tu sakori ke long nang di anta ili tu menang pipe de sino de ke tia tu masih master kam anda pitul lap lo
master akam kipi pelote inun no defazi suri flikap acik lo januan dol maha kipi hak keci atau empat itu mabagai tanda kali dia lo itu magai duk tumucot lo la boksi ilitum kini nanti non itum baik relipen arong baik reli do nanti la pukali bangket batame rong atau arong kitan japan ilitum ki un anatum baik reli arong pen kamera ilitum pan nanya pacini nanya ko piapa si itum gedok ore kitan nakali lo itum bhot ki pige thek penatot bang ki tietum apai nang jo nang kambarat lo la pen halatu ampan peri thurau si ilitum CMEM MP MLA minister atumanta hala ki tietum manzi peri thurau pasi halatum pasi sakuri tapi thumuchot lo longya patta halatum manzi pithumuchot lo la pen kindo anason ration card ho job card ho urunodai ho la pen ason kindo anda halatum pasi ipinang ne det ya to pasi pithu garet la hello ilitum kiduk ya thelo roma sor ilitum chinilo bang asam profesor tumta ninggelo tak lo asam profesor tumta ya Hojai district Nogong district Morigao district Kamrup district Golaghat district Silchar district bethe lapen je Sibsagar district bethe halada ilitum usumaratum ningkan popen ningkan troksi ningkan krehini ningkan popen ningkan krehini yang bang usumaratum halada kitab lang ito little Karbi boy little Karbi girl pusito lasana to aphan kici itu mahemsi itu sakor bidun nang beredlo do pikhang yang lason lapen itu mamunitum dak sakori kelong leposi ha Chennai ta ho Kerala ta ho ha Karnataka ta ho along haraksi sakori chongda dam thurong lo hada legi long doi ta kali ata halada ke doja phan khoros ta thepi hada ke chikroyon suring koi le long sita bhala ki pilok si surik ke bar pinangi la si hala surik ke penik kicu ta nang ilang la pen ke hem da na chulu na ilang na sigun cry poma la sot ke pos ilitom phana piduk lo la pe ito maphan aphai ta aj na pijum lo election hota hala Bangladesh chongwir la me tunge vote te nang pidun long le det lo nani pidun long le la ke da ke kiche tun se pitu long weret lo da ke la potsi itum bhanang pe rem ong lo demokrasi atengten itum bhanang pe rem ong lo lai hoelam rong bethe itum thanang ji la potsi bike rally pentame ikeng gedam pentame ilitum doonang ji la sugali bang tame bang ket tame ilitum arong area CC committee along a PS committee along ilitum klembom nang gilang upit ilitum ke birlo ilitum CMEM minister MP MLA atum akang duk aja kong ka ve pena jok lo aja kong pulate adi intang ona yaking intang ona ni alam kali lakai e brain alam kapirin inning alam am kid get alam alam itu am kim ke dat lo karbi hiyan ang mga chik o karbi hiyan to hangga laga pirin lagi aho alam lo wa ala to mga FIR tagi picak pik seta bang hangga thang lagi hai hedat lo non hat to ko bari bang tiwa dombang ini fan papit hilok lo non anta eres hahilan ko pia bol ga eres hahide la solan ta mathame me ko ba tum lo laga pithi itum ti wa ben karbi atom hana pa chok ya bhansi klem lo amasi nilitu kadu dam masi pachi chok long le det lo setan non anda laga pithi atom phan eres rede ko pia bol la police tum ka eres rede itum mathame me police tumang bong tong laga pithi ka me klem thurong ma kalite ruling party mune tuntong la pichia kam klem thurong ma pueli to matha me la posi sonta nang dobom yela la ilitu baca kong ka via polo banga kei nage chana polo la sini to APHC tongke la ke political party binong lo aprang lo the political party lo ha autonomous state ke hang hot
high hill state ke hang hud na pharo kresir kebra thok kep aningkan pa pharo kresir kebra thok kebra phli aningkan benta like a political party la pehala dak pensi che dansi itum hill state along lo la pen autonomous hill state itum long belo pharo kresir kebra thok kebra sir kep aningkan sita ilitum amonit kilu penajok ilitum minister MLAS CMEM tum kilu ka pheri penajok ilitum autonomous state war phik lo penno ne chu hang thu bom da long thek hedel lo ka chu hang du ta hai hedel lo hala tum bangge congress BJP atum hai hoi tunge ka chu hang du tha hai hedel la proxy itu me PHL sielo yom sinang dun lote la de tu poisa ve titan ni tu ben dinga baga theta poisa ve indinga baga theta di ni tu ambage la proxy la ne ninge thetan aning bensi ni tu autonomous state one vector la ben 6 schedule the pantan vector non-election, non-literacy, sakuri gelong le esala banke. Hada direct recruitment to as a lot in Chongda lo Assam government na to. Amasi piyon sugidar atom hananta kang wai ha Guwahati sige claim. Hala so Allah papawidat nangi pulote ilito ma MLA to this pura long lam sidan dun pick nangi. Lapenda council pen resolution pe pass nangi. MP dan ninje nangi hak parliament long. Kita alang litum ninje hai hedat lah. Kan ninje hai nangi pulotante APHLC atom hai det detik APHLC atom sin ninje Georgie lepen APHLC tum sikem je. Halai hoi Allah kalau pawit det dia pan itum klempo sakori ke do an thuke lagi itong rat atom pan adivasi atom pan lepen ke kilonjia homia atom pan se lagi pilap long le patan pilap lagi. Lapen kecil tu ambil ke lagi voter list pen ke than lap tu lagi ahok alam laan ning si lam tak ton lo nang litum bike rally ke dote ke pot welcome si youth atom pan APHLC youth atom pan ni licoro lo kardom